Halleluiah, oh halleluiah, ka Topa thupi hi. Mihing thupina le theihna pen zo lo ding. Ama thu-sang pen thupina thuapina om hang. Halleluiah, oh halleluiah, Topa na minthang hen. Itna mit tawh ka et ding ka Topa na hong itna, nuaisim lei-a go manpha thupi takte sang lianzaw. Hih ci tel a hong itna lamdangin ka gen seng lo. Halleluiah, oh halleluiah, Topa na minthang hen. Halleluiah, oh halleluiah, ka Topa thupi hi. Lei mihing thupina le theihna pen a zo lo ding. Ama thu-sang pen thupina thuapina om hang. Halleluiah, oh halleluiah, Topa na minthang hen. Nuaisim lei-a mi za tam lai-a kei ci bang hong tel. Ai a pi na nai lo in a gualzawhna tawh hong tel. Aw ka hinna, na Topa thupina phatna pia in. Halleluiah, oh halleluiah, Topa na minthang hen. Halleluiah, oh halleluiah, Topa na minthang hi. Lei mihing thupina le theihna pen a zo lo ding. Ama thu-sang pen thupina thuapina om hang. Halleluiah, oh halleluiah, Topa na minthang hen. Halleluiah, oh halleluiah, ka Topa thupi hi. Lei mihing thupina le theihna pen a zo lo ding. Ama thu-sang pen thupina thuapina om hang. Halleluiah, oh halleluiah, halleluiah, amen. Halleluiah. Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. La a hawt mahmah ngai khin hi teh mate. Nuamtakin a kimu thei ta hi ve maw. Denteh ka hun manteh tho vo, tho vo. Khe sil ni ei ci a mate, phaitam lamah hong kipaipih ding a ve maw. Hun sawt lo ding hi maw. Ina zan nitak a zong kei hun zat ding ahih teh ka ci a leh lawmnu in a dang a cian hong piak om lo in sawtsak ken ci kammal tawh hong gen ziau in mate. Zong telsiam bilbel kai ve maw. Ka leh tuni in i thulu ding in nang thu hong ngetsak khat om. Nang thu hong ngetsak khat om. Dena i Lai Siangtho simna panin kua in thu hong ngetsak hiam cih pen eite in zong i phawk ding in lam-en ing. Hih Lai Siangtho khat hong sim ning in tua khit teh thungetna tomno khat nei ni. Johan a lian 17 a neu 22, 24 ah, Pa aw, nong piaksa mite keima omna mun mahah omin kei nong it manin leitung pian ma-a nong piak minthannate amaute in zong mu le uh ka deih hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Kei le Topa mai-ah kun in ki-apna nei ni. Topa, lungdam ung ei, na mai-ah hong kun ung. Ka hihna bangbang in Topa na man hong sangin ka muk ka kam. Tuni in Topa ka nuntakna, na tanote adingin Topa a kisia thei lo, nangma thu nungta Topa lungdam taka a san nang un Nangman nong zat nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Khai le ute naute, tuni-in ah someone prays for you. Mi khat nang a dingin ah thu hong ngetsak khat om hi. Ute naute, thungetsakna i cih pen thupi mahmah a, September 15, 2013 min ah Pune panin ah Bombay ah Sumo mawtawte khat hire in ah ka innkuan un ah hong pai hi ung. Pune panin ah ong kha zong om lo in ah mate, tua tak panin ah Bombay ah pai, Bombay panin ah vanleng tawh hi taka hong leng ding mate, tua September 15 hi in ah 16 ni zingsang lam nai 1 le 45 a leng ding kai ve maw. Hi in ah ko innkuan lian hi in ah nidang a vanleng i tuan ngei sam hang a gam kantan a mate, tua international flight tuang ding, gate te ahi zongin ah kawngta tuamtuam bangci nawk ding cihte ahi zongin ah, tu tunga ka paina in ah hih ka khensatna pen Topa deihna ahi takpi diam cih i lungsim ah tha nem mahmah hi maw. Ka tha nem mahmah in ah bangci peuhmah ding hiam, innkuan a thunget bek in ah i lungsim pen hong khamuangsak zo lo hi. Ahi hangin ah tua laitakin ah lampi ah phone kiset in ah inn lam ka ho vua leh ka sungnu maw, ka lawmnu i nu pen amah Pasian mi mahmah in ah lungkham kei un, Topa in hong ompih ding hi, thu hong ngetsak in, tasat lo in ah thu hong ngetsak in a cih ciangin ah ka lungmuang mahmah hi. Ka sungnu pen kei a dingin ah nu khat mah hi a, ka piankhiat khit ciangin ah lawmte kiangah bang gen thei ka hiam cih leh nu thum ka nei hi ci kai ve maw. Ka suahna, ka piankhiatna ka nu om a, tua ka nu pen tan 4 ciang bek ki-om khawm in ah, tan 5 panin ah khang lamah, Sian gam lamah sangkai in ah tan 10 ciang, tan 10 ciang kah in ah, a kum 5, kum 6, kum 7 bang, a kum 8 bang ahi ve maw, tua a kimu lo. Aman bel ngaih cih taka hong ngai. En zong ngai sam hang, ahi hangin ah thitui mu om lo ahi te mate. Thitui mu a tawmte a tuaita mu zong tawm e maw. En ah tan 10 ong a ka ciah khitte zong pen tan 5 pek pan a ka kikhen uh ahi te, nu ci ngam lo hi ung ei. Ahi hanga ka ciah khit kha 3 khawngte a kamsiatna tawh hong nusia in ah a luang tunga ka kah kawma nu ci thei pan kai ve maw. I itna bel om mah hi mate, ahi hangin ah tuaita mu maingapna tak tawm ahi ve maw. Tua khit ciangin ah, tua bangin ah khang lama ka kah ciangin ah ka pa neu i zi ka nu, tu laitaka mun lai-a om pen nu mah bangin ah nei in ah zong it in ah hong deihsak in ah zong tuni ciang dong nu a dam lai ka neih sun hi maw kai ve maw. In ah amah zong ka phawk mahmah a, tua tan 10 ka on ciangin ah sang sia sem in ah khua lama om, ka nu lah om nawn lo. Ahi hangin ah lawmnu tawh ka kiten khit mate, ka kiten khit uh ciangin ah lawmnu i nu pen ka pianna nu bangin ah ka nei thei hi. A dang khat tawm khat hong gen pak leng, lawmnu tawh ka kingaih lai ua, a u nu tawh sang sia sem khawm kai uh te ah, amah pen naupang sa lai hi diam thei khang maw tawh. Khatvei ka va hel a leh ka sung ding nu in ah bang ci hiam cih leh, nang naupang nono lum ta in ci. Ka nungak hel pen lum ta in ci-in ah, nang zong va ciah o, hong ci suk ziau ahi ve. Nu ve ei, a le piah bang hi ta a mate, naupang lah hi nawn sam lo. Nungak hel lai nang zong va ciah o kici ziau zong mate. Na velval sim pian zawzen ahi ve maw. Ahi hanga tua na i sakna khempeuh pen i lawmnu i itna lian zaw ahih teh a kithuak tantan kei ahi ve maw. Tun cianga pawlkhatte hih, tua dan thu om in ah, a kiten khit uh cianga a sungte khong a it thei lo i cih khong pawlkhat om hi. A lehtat khong om in ah, tua pen hoih lo ahi ve maw. In ah hong etteh leu tam a. Halleluiah. In ah tua tak pan in ah kiteng cin maw, Topa Pasian hong gelsakna tawh hong kiteng kai ve maw. Paunak khat ah bang ci hiam cih leh, nu le pate a tawntung in ah man kim lo a, tate a tawntung in ah khial kim lo hi. Ahi na, i gen nopna bang om hiam cih leh, zi le pasal khawng zong pen i nu le i pate in a cian hong pia thei a, ahi hangin ah deihtelna a tawpna taktak pen nang tunga kinga. Bang hang, na nu le na pate bang hun khat ciang Amau hong nusia ding, hong nusiat, hong sihsan ding, tuate na sih donga na pom ding, mate, na pasal ding, na zi ding pen nang deihtel hi zaw ding hi maw. Topan thupha hong pia in ah, Topa hong gelsakna mah hi maw. Ka sungnu bang pen ko tawh kilamdang lo, ka nute lam tawh zong a kinai mahmah. Ka nute lam, ka pute lam tawh zong kinai mahmah hi in ah, ka kiten khit uh teh a, it cih taka hong it ta leuleu maw, halleluiah. Hong it in ah, makpa khempeuh lak pana hong it pen mah suak ahi maw. En, Aizawl ka pai uh ciang zong pen, sangkah ka pai uh ciang zong pen Aizawl ciang mah hong zui in ah, thupha hong pia in ah, thu hong ngetsak, kum 4, kum 5 dektak bang om khawm in ah, tua khit ciangin ah Pune lam a pai hi ung. Nu khat bangin ah kinei in ah, ka ciah uh ciang zong ama kiang pan ah thupha la in ah, tua bangin ah thungetna a kinei zel hi maw. Tuni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, i mi muan, Pasian mi i cihte i zong in ah, tuate i thungetna pen i lungsim pen hong nuamsak mahmah a. Tua laitakin ah, tua ka nu i thungetna bek tham lo in ah, ka lungsim ah hong phawk pen bang om hiam cih leh, 2013 in ah, tua ma kum 13 lai-a, 2000 May kha 15 a, inn panin ah Lai Siangtho sang kah dingin ah ka paikhiat laitaka ka pa in ah thupha hong pia in ah, ka innkuan un ah thupha hong pia in ah, khitui luang liang in ah thupha hong pia a, tuate khempeuh pen ka lungsim sungah hong om kik hi. Tua manin ah tua ka khualzinna pen ka nu ka pate i thungetna tungtawn bekin ahi zongin ah tuahsia lo dingin ah Topa lemsakna zong hi ding hi, gualzo ding hi cih pen ka lungsim sungah khamuanna hong pia hi maw. Ute naute, thu kingetsakna pen thupi mahmah hi. Tuni-in ah nang a dingin ah thu hong ngetsak khat om hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam hi. Robert Mary Machine. Robert Mary Machine in ah bang ci hiam cih leh, ka khan gei a khan dang khat ah Topa Jesu in ah thu hong ngetsak hi cih phawk leng, ka galte a tul a then zong ka kihta kei hi, ci hi ve maw. Topa Jesu in ah ka gei panin ah thu hong ngetsak den hi cih phawk leng, ka galte a tul a then zong ka kihta kei hi, ci. Ute naute, Pasian a dingin ah a nai a gamla kisai lo hi ve maw. Pasian mit in ah mun khempeuh mu a, mun khempeuh ah Pasian om ahih manin ah tuni-in ah ei thu hong ngetsak maw, Jesu Khrist in ah nang kiangah a tawntungin ah om hi cih a thakin ah a telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Johan a lian 17na i et ciangin ah Topa Jesu in ah nungzui 12te, a nungzuite tawh na sem in ah kum 3 le a lang sung tawntung a sep khit ciangin ah a nasepte man ding hi ta. A tentan piakte zong a hun a tawp ding hi ta. Ahi hangin ah Peter-te, mate, John-te en leng pen amau deihna, amau angsung khualna, picinna zong pen a mitmuh zong om lo kha ding. Ahi hangin ah a hunte hong tung ta a, amah in ah nungzuite khempeuh a dingin ah thungetna hong neihsak hi. Maw? Topa Jesu in ah thungetna hong neihsak a, tua thungetna in ah tuni-in ah nungzui, ama i disciple bek tham lo in ah a dangte khempeuh a dingin ah zong hong ngetsak hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Johan a lian 17na i et ciangin ah Topa Jesu in ah Pa kiangah a nungzuite a ding thu ngetsak in ah, tua khit ciangin ah amaute bek tham lo in ah a dangte khempeuh, amaute i thuhilhna a zui thu um mi khempeuh a ding, guai, ei teng zong pa suak mah ahi ve mate, tuate khempeuh a dingin ah amah in ah thungetna nei. Tua thungetna khit ciangin ah Gethsemane huan ah ama a dingin ah thungetnate zong nei in ah, tua bangin ah ama i nasepna, leitungah a nasepna pen hong zo hi. Hong bei ta hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah a nungzuite a dingin ah thungetna pen nam li in ah kikhen thei hi. A masa penpen in ah bang ci hiam cih leh, amaute, ama i nungzuite le a thugen a ngai thu um mite a dingin ah Pasian in ah a kep nadingin ah thungetna neihsak a, a nihna ah amaute a dingin ah a siangtho nading, siangtho nading a cih ciangin ah leitung ci le sa nate tawh kisawh lo a, mate, tuate tungah gualzawh nading. A thumna ah tua thu um mite in ah a kithutuak nading. A lina ah amaute a kipahtawi nading. Topa aw, Pa aw, kei nong pahtawi mah bangin ah, mate, dena ka sim, amaute zong na pahtawi ding ka deih hi ci-in ah, tua bangin ah cial li bangin ah amah in ah Pa kiangah hong ngetsak hi. Johan a lian 17 a neu 6-na en leng, Topa Jesu in ah, Pa aw, amaute pen nang a ahi hi, ci maw. Amaute pen nang a ahi hi. Ute naute, Topa Jesu Honpa le Gumpa i san ciangin ah, ei deihnate kizang nawn lo in ah, Pasian deihna eite in ah zui i hih manin ah, eite pen Pasian a hi a, Pasian ta i hih mah bangin ah, Pasian a dingin ah eite i nuntakna i zat ding kisam hi. Tua khit ciangin ah Johan a lian 17 a neu 8 ah bang ci hiam cih leh, amau tunga thu nong piakte kei in ah zong ka pia hi, ci maw. Amau tunga thu nong piakte ken zong amaute ka pia kik hi, ci. Johan a lian 19 a neu 9 ah bang ci hiam cih leh, nong piaksa mite ading bek, a dang ahi lo adingin ah thu kong ngen hi. Nong piaksa a nungzuite le tua nungzuite i thu umte, mate, tuate adingin ah a tuam vilvel in ah thu kong ngetsak hi, ci. Topa Jesu in ah, ute naute, tuni in ah nungzui 12 bek tham lo in ah, ama i thugen maw, amaute i thugen a um, a suan a khakte khempeuh ading, a midangte hi peuhmah lo, tuate khempeuh adingin ah tuni in ah thu hong ngetsak hi, ci a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Efesa a lian 6 a neu 12 ah bang ci hiam cih leh, eite i galdo in ah taksa gal hi lo a, huih lak, mate, van le lei le van kikal a huih lak a om ahi dawi gilote eite in ah i gualzawh ding ahi hi. Jesu in ah amah a paikhiat ding hun a om taktak ciangin ah, a nungzuite adingin ah thu a ngetsakna tungtawn in ah, i Pasian in ah a lamdang in ah amaute adingin ah na sepsak hi. Tengah tangthu khat om a, tua in ah thupiang tak a ngeina khat maw, Indian, Red Indian te, America gam a Red Indian te pen mi hangsan mahmah hi in ah, amaute in ah thal tawh gamsa ahi zongin ah a tuamtuamte pen kihta vet lo, gal nangawn pen kihta lo, a hangsan mahmah nam hi. Tua a hangsan namte pen bang ci hiam cih leh, a tate uh kum 13 a birthday ciangin ah ci ve, a lamdang khat, a lamdang mahmah khat ahi uh om ahi ve. Tua in ah bang hiam cih leh, amah pen kum 13 a phak ciangin ah naupang hi nawn lo, picing ding hi ta ahih manin ah, lungsim picing ding, mihing khat i, pasal picing khat i a neih hangsanna, thahatna a vek a a neih theih nadingin ah a lut theih nang maw, a lamdang mahmah hih khat nei uh ahi ve. Tua in ah bang hiam cih leh, a birthday ni lian in ah ci, a birthday ni lian in ah, mi khat in ah tua a birthday neipa pen sakol tungah tuangsak, amah tawh tuang khawm in ah, a mai pen hup uh hi ci ve maw, a mai pen tuamcip, tuamcip in ah gammang tulak ah paipih hi ci ve. Gammang tulak ah paipih in ah tua tak ah khia, mun khat ah khuazing pian ciangin ah tua tak ah khia suk in ah tua tak ah omsak hi ci. Tua tak ah omsak in ah, amah pen mun dang ah tai pah vingveng, sakol tawh tai vingveng. Tua tak ah zan khat om ding hi mawk ahi ve. Gammang tulak i cih ciangin ah humpi zong om ding, gamsa gul ahi zong mate, lauhuai a tuamtuam zong om ding. Amah hun lai bang hi leh dawi nangawn om lai ding ahi ve maw. Tua kum 13 birthday a neipa pen tua tak ah om hi ci ve. Zan khat om. Bang mun a kimpam teng zong ging sialsial ding mate. Khat veivei teh, wow! Humpi hong hawk ding maw. Gamsate khat veivei teh zawng khawng zong hong ham na ve mate. Zan a tua bang a gamdai cipa tua bang a kilat kei a zan a om hi ci ve. Nak lau lua ahi hang a pasal ci a mate. Amah in ah a lau pipi mah in ah tua bangin ah om in ah, tua zan pen amau i nuntakna sawt penpen a kingaihsun hi ci. A kim a pam en le la zing ci paih te a mate. Gamsa bangteng om a hiam cih zong lauh cih takin a lau in ah tua bangin ah om uh hi ci ve. Zan hong bei in ah zingsang khua hong vak hi ci. Zing khua hong vak in ah a et ciangin ah a kim ah paak khawng om, vasa khawng om, nuvei, Nopci si e le. Tuzan a tawh mate, kiteh le pen nopci si e le ci-in ah, a kim a pam en hi ci e ve. A nunglam a ngat a le ci. A nunglam a ngat a le, a nung pi 10 kim ah ci. Pi 10 kim ah mi khat in ah thal tawh maw, thal tawh van a kim ci, a kim sitset tawh amah pen na na cing hi ci e ve. Na na cing in ah, a et a le kua hiam ci a, ama pianna pa tektek in ah na na cing hi ci e ve. Amah zan sungah bangmah mu lo in ah, lau in ah patau a a om hangin ah, a pa in ah ama muh lohna panin ah na na cing ngiat hi. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah haksatna, na nuntakna, ka nuntakna om thei kha mah inteh. Ahi hangin ah vantungah na khempeuh a mu i Pa in ah a tawntung in ah hong cing hi. Thu um mi a tate, ei tunga thupiang na khempeuh pen a theih loh khat zong om lo a, ze-etnate, haksatnate ahih leh ei do zawh loh ding Pasian in ah eite tungah a tun ding hong phal lo hi cih tuni in ah a thak in ah eite in ah lungngai ding hi hang. I Pasian in ah tua bang zah in ah vanglian a, tua Pasian i thuphate, ompihnate i ngah nadingin ah Jesu in ah nang le kei adingin ah thu hong ngetsak den hi. Thu hong ngetsak khat om hi i cih tua hi mawk hi maw? Jesu in ah nang le kei adingin ah tua bangin ah thu hong ngetsak a, a kisam tengah amah in ah na hong sepsak hi. Eite adingin ah palai hong sepsak a, tua palai i nasepna in ah a mawkmawk hi het lo a, midang mawk lut thei lo in ah palai i nasepna thupi mahmah hi. Palai i cih pen bang hiam cih leh group nih kikal a nasem hi mawk ahi ve maw? Nungak court ah va pai ka hi ve. Court ah va pai in ah gen nop a om diam a cihte a, mate, ei a nungakte in ah, ei, gen nuam ing ei ci leng a hi thei hi peuhmah lo. Ei a pen hong kisang lo ding. Ahi hang a Sydney-te khat in ah ken gen nuam ing ei, gen o a cih ciangin ah tua adingin ah, mate, hih tengah a kimante adingin ah hoih taka a gen ciangin ah Sydney in ah zong pen tua thu a genna tungtawn in ah ngaihsun in ah a case-te ahi zongin ah tua bangin ah amaute in ah tua tungtawn in ah songphiat hi. Ute naute, tua bangmah in ah i Pa mai-ah Jesu in ah tuni in ah eite adingin ah hong gensak hi cih tuni in ah a thak in ah hong telsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Nangmah min tektek pen Jesu in ah tuni in ah hong lawhsak hi cih i lungsim sungah eite in ah a thak in ah phawk ding hi hang. Hebrew a lian 7 a neu 23 pan ah 25, tomno khat sim ni maw? Nungzuite le midangte adingin ah, a thu um mite adingin ah tuni in ah thu a ngetna bek tham lo in ah, tu laitakin ah Jesu in ah tu mahmah in ah koi tengah hong ngetsak a hiam cih hih tengah hong kilang hi. 23-na, siampi dangte si-in nasep zom suak thei lo uh ahih manin siampi tampi om uh a, ahi zongin amah om tawntung ahih manin a kikhel thei lo siampi za a ngah hi. Kua hiam? Jesu hi. Amah nungta tawntungin tung ahih manin ama tungtawnin Pasian a naih mite ading thumsakin a tawntungin a hon thei hi. Amah a naih mite maw? Amah nungta tawntung ahih manin ama tungtawnin Pasian a naih mite ading thumsakin a tawntungin a hon thei hi. Tuni in ah nang le kei adingin ah mun siangtho pen ah i Topa Jesu in ah hong thumsak den hi. Na min lo in ah i Topa Jesu in ah hong thumsak den hi. Ute naute, tua Jesu in ah kua hiam? Johan a lian 1 a neu 1-na bang ci hiam cih leh, a kipat cilin ah thu om a, tua thu in ah Pasian tawh omkhawm a, tua thu in ah Pasian ahi hi. Halleluiah. Hong thumsak pen mi mawkmawk hi lo hi. Mate, mi mawkmawk hi lo. Pasian kun ahi hi maw? A lian 1 a neu 3 ah bang ci? Tua hong thumsak pa Jesu tungtawn ah na khempeuh kipiangsak hi. A piangsak pan nang a ding a hong thumsak ci leng bang hang ngah lo zenzen ding. Halleluiah. Tuni in ah na thanemna zong om kha mah inteh, mate, na kisapna om inteh, Jesu in ah hong thumsak hi. A lian 1 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, amah in ah itna samtui phulkhiatna maw, itna neipa, hehpihna tawh a kicingpa hi ci. Hong thumsak pen bang, nang a a khuai a zi leh mate, nang a ding kilawm hi lo in ah, nang a ding kilawm lo, nang pen hong hehpih ahih manin ah nang itna tawh nang a dingin ah hong thumsak hi a. Tua Jesu in ah mate, a lian 1 a neu 18 ah midang hi peuhmah lo in ah vantung leitungah Pasian i muh kuaman kimu thei lo a, Pasian i muh theih i lawn theih sun pen a Tapa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian mahmah hi cih tuni in ah a thakin ah kilang hi. Johan a lian 1 a neu 29 bang ci hiam cih leh, amah in ah, tua Jesu in ah leitung mawhna khempeuh a puakhia pa Pasian Tuuno ahi hi. Hong thumsak pa in ah na mawhna khempeuh a puakhia pa, na mawhna hong maisak a, mate, na mawhna tangin ah a thuak pa hi. A lian 1 a neu 49 bang ci hiam cih leh, tua in ah bang hiam cih leh, Pasian i Tapa hi ci lai hi. Halleluiah. A Tapa in ah nang a ding hong thumsak a leh bang hangin ah ngah lo ding, bang hangin ah patau laizang ding i hiam cih tuni in ah eite in ah a thakin ah lungngai ding hi. Johan a lian 17na i et ciangin ah, amaute a dingin ah kong ngetsak hi ci hi ve maw. Pasian in ah amaute na kepcin nading, ute naute, Pasian i kepna huang sungah nang le kei a om hi hang a, Pasian in ah i thuak zawh loh ding haksatnate zong in ah thuak ding hong phal lo hi. Tuni in ah khat peuhpeuh haksatnate na thuak a leh zong pen Pasian in ah a deihna om hi cih tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Topa Jesu in ah amaute hong cinsak in ci-in ah tua bangin ah thungetna hong nei hi. A nihna bang ci hiam cih leh amaute hong siangthosak in ci. Amaute siangthosak in. Johan a lian 17 a neu 14 panin ah sim leng, amaute tungah na thu ka pia khin zo hi. Leitung tawh kei ka kipawl loh mah bangin amaute zong a kipawl lo ahih manin leitung mite in amaute a mudah uh hi. Leitung panin amaute lakhia in ci-in kong ngen kei hi. Gilopa tawh a kipelh nadingun thu kong ngen hi. Leitung panin ah lakhia in ci-in ah kong ngen kei a, gilopa kiang panin ah kem in. Halleluiah. Tua in ah bang hiam cih leh eite pen hih leitungah i om a, ahi hangin ah leitung a i hi kei a, maw, Pasian a i hi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna, i gamtat zia ahi zongin ah kilamdang in ah leitung mite bangin ah nungta lo ding hi hang. Bek tham lo in ah amaute lakhia kei in a cih mah bangin ah leitung haksatna zong i tuah hun om ding e maw. Khristian nuntakna pen paak huan a, paak a kithehna lampi a kitawn tawntung hi peuhmah lo hi ci hi ve. Haksatna hun om ding, ahi hangin ah tua haksatna in ah i Pasian hong ompihnate a thak a thakin ah hong kilangsak a, haksatna a tuak ngei lo, natna satna a tuak ngei lo khat in ah Pasian itna le Pasian kepna a makaihna mu lo hi. Mate, i haksatna tungtawn in ah, i damlohna tungtawn in ah Pasian hoihna le Pasian itna i muhnate, hihte khempeuh in ah bang hiam cih leh sanctification life, mate, Pasian i belh tantanna, eite in ah Pasian deihna banga i nuntakna, tua pen Jesu in ah eite adingin ah hong ngetsak hi. A thumna bang ci hiam cih leh, amaute bek tham lo in ah a thuhilhna hanga hong um mite adingin ah ci. Pa aw, amaute pumkhat a suah nadingun thu kong ngen hi. Kei le ute naute, tuni in ah i thu up mipihte tawh pumkhat i suak hiam? I upna kibangte, mate, i Khristian pihte i ki-it hiam, i kipumkhat hiam cih a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Jesu in ah Pa le Tapa pumkhat ahih mah bangin ah thu um mite zong pumkhat hi a, kithutuak diamdiam a kalsuan ding pen Jesu in ah hong deih hi. Pasian thupha hi. Tuni in ah i pawlpi ah kithutuah lohna, thusia lasia cihte om lo in ah, hih bangin ah lungkituak takin ah i kalsuanna pen Jesu i thungetna hi cih pen a thakin ah hong phawksak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah a tawpna bang ci hiam cih leh glorification, eite thupitna dingin ah hong ngen maw. Thupha nam tampi om mah e, mate, i nuntak sungin ahi zongin ah, i haksatna ahi zongin ah, i gualzawh nadingin ahi zongin thungetna om a, a tawpna penpen ah bang hiam cih leh glorification ci-in ah thupitsakna, thupha lak pana a deihhuai penpen in ah tawntung nuntakna thupha hi. Halleluiah. Jesu in ah tua a mite, a nungzuite le tua nungzuite i thugen khempeuh a um a tate adingin ah, mate, tuate adingin ah a thungetna a tawpna bang ci hiam cih leh, Pa aw, nong piaksa mite keima omna mun mah ah omin kei nong it mana leitung pian ma-a nong piak minthannate amaute in zong mu leh ka deih hi. Halleluiah. Jesu i ngah ding minthanna a tuamtuam, Jesu tungah a piak tuate khempeuh zong amaute in ah ngah leh ka ut hi ci mawk hi. Maw, eite a dingin ah vantung gam i ngah nadingin ah hong ngetsak hi cihna hi maw. Kei le ute naute, i Khristian nuntakna, i kalsuanna haksatna tampi zong om kha mah inteh mate. I thanem hun zong om kha mah inteh. Tuni in ah i puk hun zong om kha mah inteh. Ahi hangin ah tuate khempeuh pen leitungah i om sungin ah, eite pen leitungah a tuama Pasian in ah hong lakhia hi lo a, leitung mite lakah a om i hih manin ah tuate om thei mah hi. Ahi hangin ah tua na thanem laitakin ah zong pen, mate, na kim na pam ngaihsun lo in ah, Jesu in ah a tawntungin ah nang adingin ah thu hong ngetsak hi. Tuma kum 2000 laitakin ah Jesu i thungetnate tu dong om a, tu mahmah in ah zong pen siangtho pen munah eite adingin ah hong thumsak hi. Halleluiah. Ei a diakdiakin ah Seventh Day Adventist te in ah, mate, tu laitakin ah siangtho pen munah i Pasian in ah eite adingin ah palai hong sepsak in ah, eite adingin ah hong thumsak hi. Tua teng khempeuh a man ciangin ah amah in ah hong pai in ah eite hong la ding hi ci i upna hi a. Na thanem hun ahi zongin ah tu laitakin ah na ngaihsut, nang adingin ah thu hong ngetsak i Topa Jesu pen nang adingin ah kipia in ah, kiniamkhiat in ah, mate, a kisapna munte tua bangin ah a kipiakkhiatna tungtawn in ah tuni in ah hih i Topa Jesu in ah nang adingin ah a tawntung a tawntung in ah thu hong ngetsak hi cih tuni in ah a thakin ah hong hawmsawn nuam ing. Hih thute ka ngah, ka lungsim a hong om khit ciangin ah khamuanna lamdang tak ka nei a. Siatna pen ahi zongin ah, mate, i lungsim, i mihing ngaihsutna ah haksatna i tuak phial zongin ah kei adingin ah thu hong ngetsak khat om hi. Tu laitakin ah ka nu ka pate hong nusia ta, thu hong ngetsak thei ding om nawn lo. Ahi hangin ah thu hong ngetsak ding, a tawntung tawntunga thu hong ngetsak ding Topa Jesu nei ing cih khamuanna a thakin ah hong pia Topa minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kei le ute naute, i thu tua ciangcin in ah na nuntakna ah i Pasian Jesu in ah a tawntung in ah mun khat panin ah thu hong ngetsak den hi cih khamuanna thak tawh, i thanemnate om mah inteh, i zawh lohte zong om mah inteh, tuate zawh sawm a, mate, eite in ah kalsuan a i om ding hi a. Khristian nuntakna a tawntung in ah thahat ding hi lo. Maw, i hoih hun zong om ding, i puk hun zong om ding. Ahi hangin ah ka midik in ah sagih vei a puk zongin ah a thokik ding hi a cihna. Tuni in ah i thaksuah nadingin ah a masa penpen in ah Khristiante Jesu tawh ka sikhawm hi ci-in ah eite tui kiphum hi hang. Maw, tui kiphum in ah Jesu, Topa aw, kei na deihna bangin ah nungta ning ei ci-in ah kipia in ah kipumpiak in ah tui kiphum in ah tua tak panin ah ei om hi hang. Ahi hangin ah leitungah a tuama om thei lo ahih manin ah kisapna zong, thanem hun zong om ding. I puk kik khit ciangin ah, tui kiphum kik pahpah ning ei cih hi peuhmah lo. Maw, hi lo in ah ute naute, tuni in ah Jesu i sihna, Jesu i thuakna khempeuh eite in ah a thakin ah i phawk kik nangin ah Paul in ah Damaska khuagei-a khuavak in ah a sut a, a nuai-ah a puk ciangin ah, kua na hiam a cih ciangin ah, Saul aw, nong bawlsiat Jesu ka hi hi ci mawk hi. Ute naute, khat veivei i puk ciangin ah Pasian deih lohna banga i lehtat ciangin ah Jesu a bawlsia i hi a. Ahi hangin ah Jesu kiangah i pai kik a, Jesu i thuakna khempeuh, eite hong tatna khempeuh i phawk nadingin ah tuni in ah eite in ah Jesu in ah eite lim hong lahna ahi khesilnate le nekkhopnate pen eite in ah a thakin ah nei kik ding hi a. Halleluiah. Tuni in ah hihte eite in ah zangkhial lo in ah Korin mite in ah thusim lo in ah tua banga a om ciangin ah mawhna lianpi hi ci-in ah Paul in ah na na gen a. Hih in ah eite in ah thupisak a, Jesu tawh a thakin a kizopna, hong thuakna khempeuh, a sisan, a sa kibalnenna, mate, a thuakna khempeuh pen a thakin a lungngai in ah eite in ah zang ding hi hang. Ute naute, a tawpna in ah kong behlap nop pak khat in ah bang om hiam cih leh, hih nekkhopna pen pawlpi a tuamtuamte i zat dan zong kibang lo a maw. Roman Catholic ten zong a zat dan zong hong tuam kha inteh, mate, Protestant a tuamten zong a zat dan om kha inteh, ei Seventh Day Adventist ten i zat dan, mate, ka lungkim mahmah le ka thangah mahmahna tawm khat hong hawmsawn nuam hi. Seventh Day Adventist in ah nekkhopna i neih ciangin ah a dangte bang lo in ah a masa pen ah khesilna kinei. Johan 13na i bulphuhna hi a, ei sung nangawn ah zong kinial theihna om in ah, mate, ahi hangin ah hih pen Seventh Day Adventist te uniqueness, mate, significant, a lamdang i tuam pian diakna, kei bang i thupitna in ah sang zaw hi maw. India ka om lai in ah zong kizang a, guai, hih teng ah bel i khe zong siang tek hi. Hua India sanga ka sep laitak a khuasungate khedap tawh hong bulh in ah hong puang phingpheng zawzen in ah tuate khawng tawh i khe i kisilsak ciangin ah, mate, amau a bang pen hiah a kuang sungah a tui bang hong puang pah phingpheng in ah, mate, pawlkhat in bang pen sil nuam pha lo, ei le ei kisil ni ci maw. Hi lo hi, Topa Jesu hong cih hi mah hi lo maw ci in ah kei bang sil nop bang thanuam zawzen. Halleluiah. I gennopna ah kiniamkhiatna le khat le khat ki-itna tawh i sep nading pen guai, tua in ah Jesu i gamtat zia hong phawksak hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah mi pawlkhat in ah, ei, zingte nekkhopna bawl ding ci in ah, hua taka biscuit pawlkhat kilei ziau, mate. Tuate ko neu lai-a bang pen, kei bang pen ka pa pawlpi upa hi in ah, siate hong pai ciangin ah, nekkhop, mate, bawl ding ci in ah, khat veivei-te ka phawk lenggah tui sangin ah ciamawng tui peuh zong hi thei mah in nei bang aw, san khilkhel mah in ah, niangteh khong bawl a hiam, a bawl lian bel thei lo. Ahi hangah kinaupang laite ah, a tua teng hua teng ah a bawl khit ciangin ah, a cian lai teng ngak la in ah a kei om hi ta zen e. Tua bang ciangah mite in ah, bang cia, thupi in ngaihsun lo ci mai maw. Ahi hangin ah tu in ah ei Seventh Day Adventist te in ah lenggah, mate, lenggah tui pen bang hiam cih leh mi tampi takin ah mun khat a khat peuhpeuh ah a kilei hangin ah eite in ah a hih theih sung teng gentehna in ah a set om ding in ah lenggah pen suk ngiat ding, a fresh. Tua bek tham lo in ah tun sai khawng ah, tu laitak a i zat pen hih tak a local te i zat ahih manin ah zong a kisang hi in ah 100% pure grape juice kici ve maw. Fermented nai lo. Amah pen tho nai lo. Pawlkhat maw, mundang khawng a i zatte bang pen cil lua kisa, i nak ngek bang na liang ven maw, a khauh ceucau khawng om ahi ve. Ahi hangin ah ute naute, lenggah tui maw, lenggah tui tua a siangtho sitset, a silngo sawh lo, a kisawh lo, mate. Zu khawng i cih pen tua a kisawhna tungtawn pan, a siatna tungtawn pan a gim hong khauh hi ve. Tua hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu pen mawhna tawh kihel lo hi cih i lahna in ah eite in ah tua lenggah tui sitset pen a kizang hi maw. Tua khit ciangin ah khomun. Khomun pen bang hiam cih leh silngo sawh lo anlum pawi, mate. Silngo sawh lo i cih pen i Topa Jesu, tua anlum in ah i Topa Jesu taksa a lahna hi a. Topa Jesu taksa pen nang taksa mah tawh a kibat hangin ah i Topa Jesu pen mihing banga hong pian hangin ah leitung vantungah maw, mihing khempeuh lakah mawh nei lo amah bek hi. Tua manin ah silngo a kisawh ngiat lo, mate, a siangtho hi ding hi ci-in ah. Silngo sawh i cih pen bang hiam cih leh tun pongmoh khawng, hih ci a neu khat pen a ki-em ciangin ah hong phawng kei ve maw. Tua in ah a silngo a sunga a za a kihih manin ah tua pen hong khauh ahi ve maw. Tua a kisawh pen, kisawh het lo in ah eite in ah bawl hi hang maw. Gentehna ci ei zong in ah cikhum tawm khat khawng bel zong nek nuam in ah sawh ni, ahi hangin ah a tua silngo kisawh lo i cih pen Jesu mawhna kihel kilkel lo cihna hi. Maw, a telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hihte khempeuh pen ei in ah hih nekkhopna i serious, a diakdiak in ah i pawlpi in ah i serious na tua thu hi maw. Tua khit ciangin ah, den a i cih, i nek khit ciangin ah bang ci, mun khat ah pai ziau ahi zongin ah, naupangte, hih teng a cian lai ei, naupangte ne ziau vo khawng a kici thei ahi ve maw, mun dangah. Khial hi zong ci tuan kei, ahi in ah, ei Seventh Day Adventist te in ah bang ci hiam cih leh, tuate khempeuh pen Pasian kiangah i ap a siangtho ahih manin ah kimawk paih lo in ah, tuuno Paisan pawi a, tuuno sa pen a cian lai om a leh kihal tum a maw. kimawk paih lo. Tua mah bangin ah lenggah tui le khomunte pen kiphum sitset. Mate, tua bangin ah mawk nek ahi zongin ah tua bangin ah hi lo hi. Jesu nangawn migilote a sih khit ciangin ah amaute in ah a nuai-ah pai in ah, mate, singlamteh tung pan khia in ah a phum ahi zongin ah gan ui an a koih a hiam zong kithei lo. Ahi hangin ah i Topa Jesu a sih khit, mate, nitum ma, nitum ma in ah Joseph le kua le Nicodemus te in ah Topa Jesu luang la in ah, maw, Topa Jesu luang la in ah han sungah na na koih hi. Amaute in ah Jesu luang pen thupisak hi. Ute naute, hih tengah Jesu in ah hih ka si hi, hih ka sa hi ci-a i nek a cian lai nangawn pen eite in ah phum in ah hi sitset in ah, mate, a dang a kizang lo hi. Tuate khempeuh in ah bang hiam cih leh, den a i cih Seventh Day Adventist te in ah, mate, tua nekkhopna i thupitsak zia tuni in ah a gen nuam hi. Kei le ute naute, kicin lohna tampi tak om kha mah inteh, ahi hangin ah Pasian kiangah pai kik in ah Jesu i si le Jesu i taksa kibal nen te khempeuh etna a, tuate phawkna in ah eite in ah tuni in ah nekkhawm zang ding hi hang. Hihte khempeuh tu laitakin ah a thakin ah eite in ah ngaihsun a, serious takin ah ngaihsun a, Jesu tawh a thakin ah kizopna eite in ah i neih nadingin ah tuni in ah hong gen hing. A takin ah a zang siam a, Jesu tawh kilawm ta dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih leitungah hi a leh na thanem hun om mah inteh. Na nu le na pate in zong hong taisan thei mah inteh. Na nu le na pate nuntakna zong bei kha mah inteh. Na nu le na pate zong gamlapi ah om kha mah inteh. Na zi zong nangma dingin ah thungetsak dingin ah thahat kei kha mah inteh. Na pasal zong tua bangmah in ah thanem kha mah inteh. Ahi hangin ah tuni in ah a tawntung, a tawntung in ah mun khat panin ah, a gamla het lo mun khat panin ah nang a dingin ah thu hong ngetsak den Jesu nei hi hang. Halleluiah. Tua Jesu tawh eite in ah tuni in ah pumkhat i suahna le amah i thuakna hong kipiakkhiatna khempeuh lungngai kawmin ah nekkhopna nei ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Ai le tu in ah biakinn nung lamah pai ni in ah mate, nekkhopna kipan ni maw. En, a lunggulh i om a leh nupa zong mate, khe kisilsak thei ci ni in ah, tua lo, a dangte zong in ah a kop a kop in ah mate kisilsak ni in ah, tua khit ciangin ah hih takah program zom ding hi hang. Khai le, vekpi in ah phaitam lamah zuan tek ni. A le guai, i pai ma in ah tawm khat hun hong la pak ning aw. Thuzaksakna khat hong nei pak ning ei. Tuni i sumpi Sabbath School Nipi hih bang dan a hun nuam, hun lem i ngah leh, Divine Service a tavuan la ding te hong zasak ning. Hun uk ding in ah Pa Tuan Khan Mung, hunpi ding Pastor Thang Lun Mung, khukdin thunget ding Elder Pau Khan Kim, ciangin ah sumpi hanthawn ding Pa Dam Suan Mung le lammakai dingin ah Pa Do Lun Mung. Tua ciang maikal sungin ah i humsel ding, tawmkhat humsel dingte zong zasak ning ei. Sanvui op, Setapak op in ah Maluri hang tua ah Tuesday ni Pa Khen Kimte in ah nitak nai 8. Tua ciangin ah Sri Kuching ah Pa Mung Mun Tuangte in ah Wednesday ni maw nitak nai 8. Hi teng hi, ei kinaina tek ah zuan tangtang ni mate. Tua le tu in ah i maban ahi khe kisilsakna lam zuan tek ni mate. Vekpi in hun zat sawm ni.